We're géad míle fáilte ag an ócáid seo an nacht, Bhronn Ghradaim na Gaeltachta. Mis gar na ní huirisc agus is séint chorú a bhain seo mbliana go Bhronn, bhí muid seo an nárach má agus ag an nám. Tá mé ab gur chailechana bhí páirteach gon tuairim. Gráidech má leis, gur bhú ócáid bblion túla íonas agus is séintach a bheith ar eis in mór measc a ríist le. Go dúr Údarás na Gaeltachta aitheantas agus gunneannaí ceiliúra ar an obair atá dhéanana ag eagraíochtaí pobail bunaithe agus ag choistí pobail aitheantas atá tiltte acu margheall ar an obair I dtéantar go hiondúil ar bheagánach chuine agus ar bheagán aitheantas mar sin is iontach an rud bheith inar Gaeltachta an nach le neis na dhéana. Tá sé seo há eagrú ag Údarás na Gaeltachta leis an aitheantas a thuirt go phobal na Gaeltachta dhéanana nóbair seo fríd eagraíochtaí agus cumain agus choistí agus si bh tógraíoch an cín atá chur go mór le síl phobal na Gaeltachta. Ní fáidir is go bhí sé buíar ach dasach goite me copplanú me le léirgus bhirtaíb ar gaí an ngó an chadeile gon í ar dús bei de agaí bhar méla í agus nuair a bheith sibsách agus si bré le grí milise bheith agaí chuirme tús leis an runna le focail dasach ó Cathaoirleach Údarás na Gaeltachta Siobhán Ní Ghadhra agus in sin an Príomhfheidhmeannach Tomás Ó Síocháin. In sin déanaar an Bhronn is 7 gatagóid éagsúla. Tágra tarasóireachta na Gaeltachta, tágra an óige, tágra phobal Gaeltacht glas, tágra diaspora na Gaeltachta, tágra séirmhísí speisialta na Gaeltachta, tágra ealaíne agus an tágra fintir hóisialta. Agus bei chama dúiseannaí speisialta eile ina dhéir sin, déanaar Bhronn ar na choistí pobail ó bhain dúiseamach na 3 réigiún Gaeltachta thua, hir agus theas. Tágra choiste pobail go na ngáil, tágra choiste pobail na mún agus tágra choiste pobail chonacht lainn agus in sin héis cúpla focail ón stúrthaid Bhronn mac-an-nimire déanaar Bhronn go Ghradaim déardaoin sna tágra choiste pobail na Gaeltachta ficáir ón nearliste sin. Mar sin neart Bhronn le déana Sanangóid go fráda leis an Bhronn bhfuilm choistích Cathaoirleach Údarás na Gaeltachta. An créitú nach chuil béla tríoch ní chairí befósaige ach ní chunne tra a tú Siobhán agus fáilte chuir suas ag an stáitse ag Siobhán Ní Ghadhra Cathaoirleach Údarás na Gaeltachta le cúpla focail. Déardaoin becháirde agus fáilte roimh seo go dtíon ócáid álann seo trúna. Mar Cathaoirleach réasúnta nua cheappa sói is privilege chum a bheith an seo léib trúna le aitheantas speisialta thuirt gon obair cheannródaíoch atá bunaigh na eagraíochtaí Gaeltachta ar fud na tíre. Ní éicem mar chomórta sa seo náiríre ach mar dheis luachhair le na hiíochtaí loga annachtáil agus a cheadúra gan na eagraíochtaí logatá sa seomar seo trúna. Is sibse crábhdroma ar pobail ag siúl go seasta déagrasach ar san ar danga ar n-aithneofaí agus ar bhéanúlaachta. Tá me Tharbheith sásta agus an-Ódarás an tomantas agus an déagraise eáil I mórgud oibre. Is deí seo le mórgud níochtaí cheadúra agus ar muchas ó chraí léiriú as an ról táhacht tá agéise is síl na Gaeltachta. Sibse a chuine an Gaeltach beo bríomhar agus táid go léir faoi chomí agaí as fuair godsdúireachta. Goim chuilerá aíonn seo nacht agus táid a súl go mór leis an ócáid agus míle buchas le garmla atá ag mar Valentín seo hen trúna agus tá súil an gur leaniste beú le go oibre agus le saibhras agus bech na Bob Gaeltachta chuneal beamachchan seo. Gur maithagaí. Agus inis Solomach muid bei cúpla focail ag Príomhfheidhmeannach Údarás na Gaeltachta Tomás Ó Síocháin atá teachta níos inis. Chumla gur bhíon mágad agus a Cathaoirleach a cháirde tócha dóibh siúd go bhíon seo an bhíon Gaeltachta agus mar a dúirt an Cathaoirleach is deis ceiliúra é seo agus is sé éasca tú le gcónaí tá lu go bhá. Is éasca rá tócha ach ní hiic céantaine nach míad an deise go agus tá sé de friúd léide gomsa an deisisin a bheith gom a bheith taistil
fud fad na tíre, ó ceann na tíre, agus graime áil an obair léithúil, go minic nach bhecinn aon duine eile ach na daoine atá bhór déobh anocht, nó na daoine atá ar gcuiste, atá is séhrú son natanga agus son na pobail éagsúla fud fad na tíre. Is éachtaní dhéachta atá déanta ag chulaganna atá sa seomra seo, agus go leor eile atá sa gom go maith ná fuil sa seomra seo, agus go leor eile atá ag obair de hir ag éirí rudaí a bhrú chun chin. Dáimeach éon scilar leithegóibh a nuas na scilanna atá a bheith á spáint an seo nocht, ná a bheith an go leor dhéanamh an mbeagán. Agus tuige me gcónaí in éon áit, éon uair go mím se pléilibh, go bhfuil an dúpláin sin na gcónaí an. Agus táid ar níhil ag éirí cor leis an méid sin, ag éirí teacht ar bhealach, ar le cor leis an méid sin, a cor le bhúr níoreachtaí, ach a gcónaí a fálam agus a géisteat. Agus tá sa gom ach an irid le teacht le céile léonniuh go rud leanúnach é sin. Agus tá stúrthór Ronn amach an Iomra, agus éman agus go leor eile ó na régiún ar fad timpeall na tíre ó Údarás an seo. Agus tá na scéalta sin isteach láin lé agus seachtainna ní seachtainna. So tá gom go minic go méidir ní hagan lag bhisnach armh, mar tá gom nach dagan go mín sibh an seo agus is léireann méid mór atá déanta goibh. Ach bín sibh mí ainach mar a meafásúil margheall sibh géirí rudaí a bhrú chun chin. Agus ní féadlam níos mó rá tróna ach in uaireanta go mbeadh muitéin mí ainach i géirí rudaí a bhrú chun chin. Ach an irid libse be mit a leanún doring i món na haibre sin. I chin tú gachúir go bhfuil an deisán rud náfuil déanta gur fiú a dhéanamh. Rud gur fearr beidir a bheith déanta ó bhád siar agus atá bhfuil fanacht fada ar. Ach déanamid ar níhil a bheith taú libh. Taú chun tarbheith mar dearn sin, mar is margheallar sin go bhfuil muitin seo. Agus táid anmhaoch go bhfuil sibse an seo gobarling. A taú linge in árcuid oibre agus go bhfuil an deis fálam sin a going gur féadling a bheith tógáil ar an obair mhór atá déanta goibh agus an scéal sin a scape. Ní bháin sa Gaeltacht ach go náisiúnta agus in uaireanta go hiad náisiúnta, mar is obair an céad scap atá siúla goibh agus mar ecin muid ar bailún beag is fiú go mór an méid sin a chéadúra. Gur míle mágah ar fad. Agus gur míle maid Tomás Ó Síocháin in sin. Inis, ag gcuid sin gnaí ar muid fánach leis Bhronn na Ghradaim, agus bé cholaganna gan na buaiteoirí ar fáil ceann gan na trófaí atá hálainn sin, in le Tomás agus leis Siobhán, chamáile testas, ní bháin sin é, labhairt níos túisce choistí agus eagraíochtaí a bhíonna gcuid bheagán acuine. Ach bé dúis airigid le fáil chamá 3,500 gon chéadáit agus 1,500 gon dara áit sna 7 gatagóid éagsúla. Mar sin is des an féilín sin le fáil ag éon eagraíocht agus muid bailte ar an nollaig. Tá muid mar sin leis na Ghradaim. A tasíach leis an tágra tarasóireachta Gaeltachta, tágra a chuireann le séirbhísí tarasóireachta in gantar Gaeltachta le. Dúirt na máltóirí gur tágraí fíor hálacháinna cin cín sa gatagóid seo agus gur fíor bheagán a bhí idir chuide go na hir thuiré. Ar an gáirlista bhí solas áras scéalta an Atlantaí, tágraí a chuid chorchaman Forbacha an na Déardaoin a gantar Gaeltachta Wio. Techí na Watch, tágraí a chuid chón chuáin a Wio chamá. Grá bhúscraí gá Albert ag chorchaman Forbacha bhúscraí. Teachsolas anada, gá chuirchan cín ag teachsolas anada. Onad cuairteirí agus eispéiris slíomhléag, tágra a chuid cholacht pobail slíomhléag, agus tágra fintar agus cultúr alla CTR, lena dógra féle saibhris na síoreachta. Sa dara áit, sa Ghradaim go thógra tarasóireachta na Gaeltachta, tá córchaman Forbacha bhúscraí leis an tágra grá bhúscraí.
agus choistí chomáile methil choistí scrín agus Forbacha iontach obair asach Bhronn go Gaeltachta scrín Siad Gréasáin agus Forbacha chomáile sí éile nó. An chéadát, an Ghradaim go hágur tarasúireachta na Gaeltachta Ghabhra na n-aithneofaí chorchaman Forbacha anad dearbhla mar eall solas scéalta an lan. An ceann na tograí steisir agus le písa was an mhuio eisimhlár anad tarasúireachta gcuid rai ag tagra an óige, tagra atá díri go sunrach phobal óg na Gaeltachta. Agus muid Bhronn an Ghradaim searmanas buailinn go dúirt an cuimre go háirid mairníorta a bhí gobid mar efigach planálatanga agus a rinne anobaid leis an óige I héin sin tréimh si gairid a bhí si an chratha sin. Solar neach sí lína fírinne chotobaisteach agus chotoban ní lánach gur díal sólais agus faoisih dá muinte ré a leidbe gur tú gohhaile a go bé mar sin tá muid Bhronn an Ghradaim seannacht in an nóid gáilis de bhí clubóige an taláin córchaman Forbacha scrí Psead san úd, tágra do chuid lár anad achhaní nádúra, cialta, agus banna marseála scail na cranóige, faoi sá chorchaman Forbacha I dóid. Agus ráiteigh na moltóirí gur áda an caid anna bhí sa gata go seo a grí na tágraí spregúil, spríúil, ullmheannach agus ardmhála tiltte acha beir fad, ach mar sin héin, bhí péide a heasamach. Sa dar áit, tá an Ghradaim a gaile ag córchaman Forbacha I dóir, mar eall bhána marseála scail na cranóige. Agus an Ghradaim go hágra an óige, Ghradaim na Gaeltachta a gaile ag láranad achhaní nádúra I gialta mar eall freab san nús. Tá gur gard chaid anna deirtar díri roine óga a hagan istechaid haíaigh sa saora agus an eilúint chial choireachta an folklóid agus ónamén faoin bheith éagsúlacht agus faoi chaidir lena chéile. Sean Zachary Siobhán Stohí an tógra prab sanúr. Siampach nach chuil drámóg ná bhain seo nacht le hí a seóga mar siad sanníons go leor gan obair agus a chud an sósleitna go chun súganná. Camas buich sa lachas stoile board stúrtha lá an dachnaí nádúra I gialta snobbarí anister agus chamáile sin buailinn buich sa lacha chamáile an talamh fionna dúhan tá tuairt go leorchúna an drámóg ó híh tréalcha agus rudaí hos gialta. Chréad couple folklór anis? Well, is saithe just le carlis an rád gur cailú Danénta fiúnta a chuid an na páiriste seo was a go an bhela seo. Is táithí go mar bhean d'ardmhatha. Agus gaile. Is táithí gur, hánig tíimiid bhuiitirrág, fanna bhuiitirrág a lígar an chuid strá an tíimsa brag a chuid ardmhatha an seo Rómsa áiriste agus Spáin. But anyway, tíimiid sin. Síms go anna bhuiitirrág de chuid an dón seo an chuid strá fabliat.
Sílim sa gurútear agus strahall in sa dón tá onsaí anú arthú ó híh ahananta a tá chatiste ón na main speisialta. Sílim sa fásta ggóil le bhrúbhéirle ní santa sí na bhí sé rih leis na main speisialta céarna. Bhí drama galant ó gan mléana, hanig tríhis a dá deniste fanne éit fanne dusí néite bhí gnne le a gobar cuasaí choíata agus a pléile cuasaí choíata trabhan na gaide agus a plé leis an tradiisiún na choíata agus na sean an teirmiid le henstana sin, ba tá rud bhhain hanig mit mléana. Ma tá duine bí ag dótha safanáige caiitú a orca dhéanú, because ní aca muid na mléana a andóthas agus andúchlann ra bhhaiterága agus caiimiid a bheith cinse go dóid an takead agus an iad acu ní bhhain ó híh fás maríní was a go teoh hart a média a go le hart agus go món an téal agus an téal arátainna maihan seo a ó híh an dúchas agus an aireat tá an takead dialarú gur céad maigah. Ócáidachas ó chraoilíomh eithne. Nis bog mu rai ag an Ghradaim gon Gaeltacht glas go hogra a leagan béimeid le inmhairneacht agus chuasaí cóthail san Gaeltacht. An gáirliste, gáirlis rééis an fádan seo bhí córchaman Victara le na dogra pobail faoineh in an-nuite. Choistí bhile slachtúir bhéle wirid le na dogra leabhar an wombóg mhór uí stré. Córchaman forbar áran leis an togra áran glas agus an togra react. Fór an pobal charcoghine gon togra bedlecht nó bedlecht a chupa. Córchaman forbar í dóid gon togra síl a gósta grúpa nádúrchaí dóid agus CDP na Rossan leis an verbert atá dinta acusan Ghradaim na géadfach. Thógúis an dar a háit san Ghradaim gon Gaeltacht glas tá córchaman forbar áran le áran glas agus an togra react. Agus takead táhairt go héicín déag príomhfheidhmeannach. Agus an chéadáit agus an Ghradaim go hogra na Gaeltachta gluise hábhranna tróna chórchaman Victara marall hograí faoineh in an-nuite. Fuineh ullmhéannach atá go gcórchaman agus tograí panel déine PV go agus 150,000 kilowatt breisio iontach. An chéad chórchaman Gaeltachta a bhain amach stadas 9 carbón. Ní rom súla sin gur bhíle maithagaí. Is dói tógra seo stoi tháinig go dorasain, stoi go tíir beanta agus fearr, údas go roiir níl chuilm go bhfuir me gléochhaid rá gur deontas beag go gimimecht ag fórum faoi cinál Pellegrini agus fuinine nuachta agus réon Samhain agus tá cinál muineál ornú hir go na mar hir garrúa tríla mu rud a bit agus tá an buíoh scoil go bhuiite údarás na Gaeltachta mar stoi thug sé do muíhain agus an cúna le hín tógas chun cín agus tá mu dá bhródún is an na rá tá cín 4 milliún kilowatt a dhéanana suasa a díanain, gan feice le bethorb, is forgnamh nád córamach lugatáin, tá caint go sáil beach 8,900,000 euro sem líon costas cuacht, tá mu cean go leis an príomhfheidhmeannach chumá. A rud a feice mu seo ná is tógra an táhaach go na cosí le phobal, na córchaman,
daoine áitiúil hain Spáins go muna anna sé dhéanamh agus siad an bealach le ghail agus tá cosas móra sin ar fuinneamh sa dtí mar sin an agus is rud an tábhata chuine mar ní bháin go muid cinná mar ionad nád carbón ach tá ná an tógraí eile bhaint es aber tá ionad tomadortain tá dhéanana go má maiáldar seo agus is bealach le héan rud a dhéal. So mar dúir mar minic tá dá sé oscailte gúnaí go aine a ggéar feiceil a tálaháin is tógra an tábhata chuine mar feice muid a feibí tá maidide le beostas rudí mar sin. So gur míle maithagaí nenta sinál mar stoig go bin rud faoin rud an not tá se ráite sé nentas is tábhata chuine seo gonmara agus tá an timp na tíra, so gur míle maithagaí. Chas le córchan an Victor agus le chalachanna a bhí baintach leis an tugra sin. Nis, gomid ag Gradam diaspora na Gaeltachta. Aíonn agus a hacaíonn leis an gangol idir an Gaeltacht in Somáile agus diaspora na Gaeltachta ar bobal idir a thsáile agus is sliocht. Ering áirlista bhí comhaontas tarasúireachta Chorcaíine gon cheangol cultúra éidechais agus gnó le Springfield is Stáitianta America agus córchaman Victara go siar agus siníir. Tá an dara áit sa gata go seo baint amach ag córchaman Victara siar siníir. Cathaoirleach ríiste cheann. Siad an ceangol a taidianta ag Ceannródaíoch le Nova Scotia a Canada. Agus an tagradíri cheangol a dhéanamh ó híobh cuasaí cultúratanga agus éireachta chamála deisiannaí Forbacha tarasúireachta agus fintriachta idir an dá hanga agus an dá híis. B'éin champagne teachta go mór sin ar bhall. Agus an chéadáit agus Gradam diaspora na Gaeltachta grúte ag comhaontas tarasúireachta Chorcaíine. Marall ar an tugra tarasúireachta taco agus an ceangol le Springfield, Mass, America. Tastéanam just brechas scoáil le Údarás agus ar cóir de Howla America an New England State Fair agus Ed Sullivan as an cara thuairt dúin chun dul hawl go America agus na scéalta cótáchtach sa a bhailú anas nach n-aithneofaí agus chun aithneas a gháil le or Gaelta agus ar diaspora thar leir. Gur mágad. Cóhairt le comhaontas tarasúireachta Chorcaíine as an Gradam sin go diaspora na Gaeltachta áil. Thulta muid boga é rá agus inis an gearlista gon Gradam go heirbhísí speisialta na Gaeltachta. Go hograíoch ar an seirbhísí eile ar fáil go minic gon drom is céire a d'easta an tacochtmhób in na bobal Gaeltachta hain. Gearlista cuimseach an seo go leor tograí maithe cólacht Forbacha in spidéal dá dogra seamróga agus sneachta. Córchaman Victara gon achóirú ar fáiscéile aimsire. Forbairt na dromada go heirbhís tacaíochta cuaram ailse na dromada. Glónaine CTR gon arbairt a taidianta ar heirbhísí speisialta agus ar áisinaí cáimh aimsire sa gantar. Oslan Chilchara CLG go sumach réimse lehan seirbhísí agus imachtaí pobail agus pobal ascarach gon réimse lehan seirbhísí cuaram a chuireann siad san ar fáil. Sa dar áit san gatagó seo tá Forbacha na dromada teoranta gon seirbhís taceachta cuaram ailse a chuireann siad ar fáil. Agus anóir ba dhéanamh. Iad a tuair
bhína go corca le cíimeterica áil choras gáhhaid nó gáhhaid go ó lehéinis í bhreatha agus go raibh antacacht ar fáil go dhaoine atá lag agus tí. Agus an chéadáit agus an Gradam go heirihísí speisialta na Gaeltachta Bhronn a nocht Oslan Chilchora CLG. Agus bé mé an ngá tan go riine acheangaí ana leis pobail Príomhfheidhmeannach speisialta cultúra éideachasúla agus breiscileanna a ólainn. Díomh agus tá luar orm a bhíon seán ácht chuig Gradam na Gaeltachta agus ar dós má bhuichas dúdas na Gaeltachta leis an gorú. Má bhuichas dóir mátarí hánig bhí an-aithneofaí iad hac chun an náisiún cheannródaíoch a mlíne a dúirt ar blíne. Agus a dháil dúin an náisiún cheannródaíoch go bhreathnaíonn muid ar iargheisceart bhún an gáil agus na ceannródaíocha mar ardan ratha gleann chum ceallach rás go dtí na cealla boga agus níos fóideanna sin. Agus ag an náam seo bhhailm má bhuichas a gáil leis ar mórd de chuide goún seo. Agus go háirithe ar manasteir seán ó Bhronn at a reachtail professionnta ar náisiúin. Abrion muid go cruí mar éireann reachtail imití a rian na bliana dón ísta agus an áige fásta. Agus tá an tááin fásta ggóil ar geall agus ar cultúr agus ar hanga an a chrí ag ar mórd. Agus beidir níl a bheith agus an seohannacht ach seán na Bhronn tá sin na eidir den céad scoth go na gáil. Agus bhhailm a bhuichas a gáilí údas na Gaeltachta, runne Gaeltachta, agus cóla chuntaí gún na gáil at an takeíocht a thug sibh dúin thar na blianta fásta iontach tafada chu fad. Mar fágal scáir tá luar orm mar Cathaoirleach Siobhán an Gradam seo a ghlacu ar fón n-aithneofaí. Agus tásúlagam go muinte sibh solt agus taithneamh at an íthe machróin go maiú. Inis Cathaoirleach nó go fád le mhara, ní ceapan gur sé seán an áireachta an deasa eiceáil a measc na Cathaoirleach. Tágra alíne atá eagraíochtaí Forbacha pobail Gaeltachta a úsáid agus iad a curchan cín síl alíne an phobal i gceantar Gaeltachta. Éing ar lista tá cólacht Forbacha an speisial gon tágra fáiltiú na séasúr, Forbert na dromada go Orbert tágra alíne, Onod cultúra an dochtúí linsí meile bhórne go réimse lehan tágraí alíne agus cultúra,
Cóltas cultúiríoireann Príomhfheidhmeannach lífa go dógad imeachtaí cultúra agus ealaíne i gCill na Martra, agus airclann Ghradaim gon réimse leathan imeachtaí atá cura fáil acusan a rinne bliana. Sa dar áit, sa Gaeltachta seo, tá cólacht Forbacha in speisial le fáiltiú na séasúr. Se dulchan cén suntasach a réimse na halíne agus togra gach ráithe acab agus corchuige nó in bhfuil meascán go hograí alín agus bhfuil lárnach ag pobail agus ag an airnáil beonnach san togra. Tá sainileach se go deas Ghradaim agus gurmag Údarás na Gaelta agus bíon muid tochat lein agus bíon tar ar an gcuid viscaití buis le dí gur míle maithagaí. Agus an chéadáid sa Gaeltachta seo, agus an Gradaim na Gaeltachta go hogra alíne, Bhronn Onad cultúra undochtúid I linsi, as a good tograí alíne agus cultúra san ionad. Déardaoin bhfuil áist tharraingteach ar fáil go phobal agus an pobal lárnas na himachtaí agus a grothúna nimachtaí san ionad cultúr agus meascán mór ísgrúpaí agus réimsí alíne an chamáil le córas má riorchain agus bainisteacht agus ábhar nua tíocht le chéile a tíocht an cín a gahanna bliana. Good? All right. Agus ní bhéanna tamhád a gimacht. Se dtíon chatagóid dhearnach gan na eagraíochtaí Forbacha pobail, tágra fintar speisialta. Agus an chatagóid se dírí eagraíochtaí Forbacha pobail a bhfuil tionchar dearfach acab chóistí fintriachtas gentar. Éing áirlista, córchaman Forbacha in Ismeón le na labhairt café sing. Córchaman slugéisc chunamara le na dogra Forbacha slugéisc. Córchaman halurna gon tágra scéile. Córchaman Forbacha áran le onad fintriachta ónachta. Láranad achainní nádúra ceannródaíoch le bealach chun acaineocht agus glánainne CTR leis an tágra séidirhísí trintala. Tá an dúis gon dartháit sa Gaeltachta seo a gaeilg. Cólacht Forbacha in Ismeón teoranta go cheafé sin. Agus ráhaí bethe in Ismeón go bhaintear na háite agus go chóirtúnaí agus cheannad ar leantóid café le go nach áitear in Ileán go bhhéití téanú café scoth le barbeg á le ceannach. Dírí ar thorasúí agus ar a pobail. Agus an Gradaim gon tágra fintir speisialta a gaeilg córchaman Forbacha áran teoranta go onad fintriachta ónachta. Mar sin an dábhar go bhfuil ag leile. Tá faoistín begam. Nuair a deire ba maidin inneo, agus bhná na machchan inneo agus bhí sledam,
agus bhí sé báisteach, agus bhí sé dorcha, agus bhí mar bhuiide níor fónarm heachtain seo. Ach nach mé tasásta gur me tecaí in seo. Bhfuil an buchas chhlacha Príomhfheidhmeannach Chairlach agus Údarás na Gaeltachta buchas ó chrí. Go háir na feimmeannaí, Rónan, Éman, ón, a bhín scéisteach linn go minic agus camara bín go leor cruinneach dhéan ag na córcha na lug. Ach dá ríad a píre tá muid tharbheith buach as an takeíocht a chuinn Údarás na Gaeltachta ar fáil gún. Agus níontar muid a gúnaí, agus bhí muid cuartú breise, ach tá san a gúnaí marach sib cámach muid. San an coiste agus an éan, níor mo chólachaí ná na bhaint seo an nacht agus tá mo chrí dómh nach bhfuil mar Johnny se an oibre. Ach ceapan go sé tráthnúil go muid an seo an nacht an í rih táchan agus rih bhótáil a tarsúil amárach. Agus tá súl agus má cuimhe pébí cén grúpa nó pártí bheitán go gcuine siad ar an cultúr, ar an teanga, ar an Gaeltacht agus go gcuide siad an takeíocht ceart agus cuí ar fáil atá gáil hún, agus go na heagrais nús Údarás na Gaeltachta tá gobar ar son na córchaman, na choistí agus na grúpaí pobail ar fad. Gur míle mágaí ansásta. Agus buchas ó mit cóháirdeachas in sin le chorchman Forbacha áran. Well sinné go na eagraíochtaí pobail bhunaí agus buintach an réim se talgraí I bhíontab idir na ceanna bhí ar an ngearlista agus na ceanna a hrú agus buailm cóháirdeachas ó chraíonna le chola chuine a bhí atáin seo ar a bainte go le éon cheann go na talgraí sin mar is iontach an lista le háir bhí bhíontab. Ach ní muid ré, mar go bhfuil cathaoirleach speisialta an go na choistí pobail. Na choistí deonacha ar fud na Gaeltachta a dhéanaan obair na gapal ar san a bobal hain, a gobair ó thugada a go le macht tróntaí a duna na haimhrí seo go minic a nuas ar an deabaile atá acu. Agus hebrí cet faoi eagraíochtaí pobail bhunaithe tá choistí pobail a dhéanana go minic níos lú I ríist agus antas gá réir tiltte acab. Tá gáirlista an go na choistí pobail ar an gáirlista sin bhí coiste Forbacha chrúgfola nó na ngáil, coiste cheannródaíoch an ghilteachtaí cheannródaíoch má, mar aon le coiste Forbacha éidir an fré. Funtar pobail fáisc ile amsire a rainú gonach agus coiste hála na Forbacha an ghilteacht Chonamara. Tá buaiteoirí go chola réigiún Gaeltachta sa gata go seo agus buaile me go tráseo chuide a chuirt suas ar an stáitse go bhuaiteoir a random choiste pobail na mún, snéad fintar pobail fáisc ile amsire a rainú gonach. As an tágrahí achas an báiteoir. Bhuaiteoir random choiste pobail chonacht láin sinad coiste hála na Forbacha. Agus bhuaiteoir random choiste pobail chun na ngáil coiste Forbacha chrúgfola. Stúrthóir rai pobail réigiún éags plan le teanga Údarás na Gaeltachta Bhronn an macaniomire a Gaillimhe focail. Mar bharna agus ní chuine mar sib idir sib agus an big reveal in is so bheith se go big má ach díreach go bháilm buchas a ghlacha thar ceann an éanaad Forbacha pobail, thar ceann na feimmeannaí réigeanacha, thar ceann an Údarás trí chéile buchas a ghlacha libse ar fad rinne iirtas a churisteach ar na Ghradaim seo
agus a bhí láthir an teáine a níos luúiche inne díh siúd a bhéidir nach Ross Schumersin níos luúiche inne thug mu le chéile na banistóú na hagras Forbacha pobail ar fad tras na bhóir. Ag seo rud a dhéanaan smuid go rééisúnta réalta díad chuoh lé agus cuasaíoúna agus mar sin de. Ach tá sam na bhí mu de brean bhar seo an nóra muidirrábhil nílas am seaan mu tíir míon an de sean seaan a siir agus ahananta sa thuirt go obair mhór atá dhéana ar an talla. Deir catí sin ar bá began sin deir si marach sib cámeach muid ach sí chuirann sin bailach le hímpla marach sibse na hagras Forbacha pobail in san Gaeltach cámeach muid ní ddíireach an Údarás ach pobail na Gaeltachta trí chéile agus an obair dhéanann sin bar an talla I cínú bhfuil deis aine marachtal agus cúnaí bobail go bhfuil tú I ggéar marachtal agus cúnaí intab. So má bhuichas lib sin muochas lib a bheith in seáine agus ní mag le fánacht bháil leis mar tá héananig ar fáil amach céh rún brada me seán. Go míle maith agaí. Go míle maith Bhronn Schama bag nach blian go le an Údarás na Gaeltachta. Tháinig me an le go bhólamach me teidil an teidil atá ar Bhronn mar stúr. Ní sé ceart fósam ní me le bhfuin bhríal leis. A chréanas. É siad an buaiteoirí náisiúnta go Ghradaim na Gaeltachta go choistí pobail na Gaeltachta. Choistí tá gníomhach, bhfuil bhíonach an ngachan dhéanann siad choistí a bhfuil sár obair chur isteach Jacob ina gcuid tograí a freastal ar phobal an cheantar ina bhfuil siad agus sinnéad. Choistí Forbacha Rockfalla. Agus cóháirdeachas ó chríocha leis na buaiteoirí réigiúnacha is san Ghradaim áirid sin. Míle maige verleg te get pointesen te met haar beseste te met inta broadwell is a Gradam soel te met inta buaiteoirí Údarás na Gaeltachta son taki geleer a verin se doen geherie Martina agus Michael agus Shane te se de gonin sin na codile togu Jontas Mordún bhfuil líder an tanna pobal a dhéanú suas le lein COVID agus bhí me deabalta an tanad bhí me deabalta freastal ar ahan ísgrúpa sa phobal tá me de gur gné art me le farin a counter pobal thug falla déanre a 1000 art géad fi sé danne tá grúpa Déardaoin agan tá clubáige intal weidir agan leis gan cé danne chléirí Tá me Jenny Forbacha ar siúlaid mór ar Lohanimver agus bhí me sésta go danig na Maltarí má hána bhain go dog siad cuairt ar ina pobal thug falla a bhí sem mór acu sa tógra úra tá me ag Jenny Forbacha ar Lohanimver agus thóg sa dám agus fu sé cheese agus sturc sa dar agus thug sa máú mórdain ar san an obair a bhí a dhéanú agan agus Cé go me de gobar go Jonah agus tá cáiste maiid weidir agan tá dúsin ar a háiste agus bé me den nás dearan a bogur ré agus a cuairtú baniste a gur míle maige ar sanna codú agus gehéirí Martina tá te gcóín sin na codúna tá chu séaratas tá meiltas gartar art a thug tróna agus bheitís tí go dhéanann seo agus gur míle maige go léir. Agus leis sin sna Gradam deide na hí brunta. Dúna muid cóháirdachas mór míteach le choilghaine ach lápáirt sa go mórtas cóháirdachas é le leis na buaiteoirí ar brunú Gradam in seo orb.
Spáin an caiideán agus fás na dionscadal an obair iontach atá dhéanana fud na Gaeltachta an choile chinál réimse mar sin Údarás na Gaeltachta cholaghaine tá go bhfuil na eagraíochtaí na choistí pobail is fiú chuimse cóhardachas íana líbhéin chumá in seo an nacht. Míle buchas le cholaghaine ar an lábhacu an eagrú na hí, míle buchas leis an óstan a chuir cóid ar an seo le cultúío go chaseige a chas rihan na ócáide. Tá na Gradaim brunta ach tá se luafós. Tá súlam go máine sib sult agus spórt as a go déile go ní, tá se tiltte go maithagaí agus go mérimúid bu ar an am seo i ríist. Míle buchas. Agus marall gannéantar dearm a gcónaíir chunig céint bháin an buchas a lachach má le maiid seach na sé. Agus le taid cédé as an obair gan scoth ar rinne sesin é héin le na se rinstan. Míle buchas.